Ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, cä ben an gatdun Yɛɛr kiɛ dämandun Yɛɛr ɛn la bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn i̱ diaal ti la nuɔɔrä guäthni ti ta̱a̱ yɛ thi̱n. Inɔnɔ. Kä lar a tɛth lɔaacdä min di̱i̱t lar a jɛ ji̱ pal ti la pal kɛ kui̱ri kɛn mɛ, man kɔn kɛn gua̱n kɔn ti la pastor kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn elder kɛn nɛy tin tekɛ title luaak Kuɔth thi̱n ci rɔ lath kɛ bi pal kɛ rik ti nhiamdan ti. Lar kɛ tɛth lɔaac nhiam wä tɛth lɔaac rɛwdɛ kä ŋuɛ̈tni diaal tin ci tëkdiɛn thok kɛ bikɛ mun nuɔɔr bi kɛn a gaŋ. Tin cɔal White Army. Tɛth lɔaac in diɔ̱ɔ̱kdiɛn wëë kä nɛy diaal tin ci rɔ lɛ lo̱o̱ bikɛ te, bi kɛn a busy kä social media kɛ bikɛ nɛy tin bath kɛ kɔn. Bi kɛn kɛ gak kiɛ bikɛ go̱o̱ny ni tin bikɛ gua̱n tɛ̈r bi na rom wëë kɛ rɛy jɔm. So lar yɛ tɛth lɔaac kä wanɛ wä nhiam. Ɛn cä ben a walɛ kɛ cäŋ kä 5 kä pay 10 ruɔ̱n 2025 mi luni cäŋ Kuɔth kä juɔk. Inɔ. Ci ni mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la an bikɛ cumni. Kɛn ta̱a̱ dee kɔn kaŋ kɛ gua̱n tɛ̈r ɛn cä ben tëëk mi go̱o̱r ɣöö bä bɛ loc mi cä nɛn kä gua̱l lɛndan ta̱a̱ ka agenda ni ti cop diɔ̱k ti bä ruac thi̱n. So kuay la lar yɛ kɛ ɣöö bia rɔ pal piny kɛ ɣöö bi nhɔk ɛn ɣöö kɛn agenda ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ba la ciötkiɛn i̱ yɔɔ. Kɛ ɣöö la video la wee a bärä. Mi guiy jɛ bikɛ liŋ diaal bikɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ liŋ kɛ liw i̱ guut ɛŋu inɔ. Ala agenda nhiam. Bä tëë mi bä lat kɛ wut mi gua̱l lɛndan ni ruɛy gar Kuɔth kɛ ruac mi cɛ lat mi cɛ nɛn kä video pan inɔnɔ. Däman Ezekiel Lol gar Kuɔth kiɛ ruɛy Nyakiɛɛr kɛ ci lɛl in ciöt kä ŋak Nyakiɛɛr jɛn ci wä nhial kä gaat Nyakiɛɛr ci thilɛ kɛ gua̱ndiɛn. Bä ruac kɛ jɛ bä video dɛ bä loc. So, video rɛwdɛ, ŋa̱t agenda rɛwdɛ ɛ kui̱ ji̱ Maiwut. Ji̱ Maiwut County la nɛɛk kɔ kɛ ɣän a raan Maiwut. So cä kɛ nɛn thiaŋ cäŋ kɛ bɛ ɣän dɔ̱k ɛ ja̱a̱ŋ bä. Cäŋ kɛ bi lualdan kä cäŋ kɛ thok ja̱a̱ni ŋuɛ̈ni Maiwut. So go̱o̱r ɣä bakɛ la duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ mɛ kɛ riɛt i̱ wä lɔc nath bɛ ŋa̱a̱ŋ bi wä lɔc nath. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä guut kɛ jɛ bä guut kɛ ja̱a̱ŋ kɛn mɛn ci kɛn rialikä plan ti lät kɛn kɛn ta̱mɛ kä Bahr el Ghazal ben gua̱a̱ thiee kɔn. Tëë plan ŋuan ti a dig out ti ca ŋa̱c ɛn ɣöö lɛr ɣöödiɛn bäkɛ lat yɛ. So gɔaa ɣöö lat kɔn lɛr kɛ cɛŋ kɛl ci raan a bi rɛ wiaa ben. Ɛn ɣöö kɛn kan ŋa̱c ɛn ɛmɛ. Mɛn dee loc kä gua̱ndan ni ruɛy Nyakiɛɛr kiɛ ruɛy gar Kuɔth. Ɣöö video ma wäkä jɛ. Ji̱n gua̱ndit ni ruɛy gar Kuɔth la video ni ku ŋuankɛ. Ŋuankɛ kä mɛn läti kɔn gaat nuɔɔr tin te guic cakɔ ji̱ nɛn ɛn ɣöö läti ni ŋun ni wal kɛn i̱ video ni te kɛn kɛn lɛl. Ko mɛn läti ɣöö ku cɛ jaani wut mi cɔal i̱ Ezekiel Lol gar Kuɔth kä ɣöö guru. Ku ilɛ support kɛ dɔ̱ ci ciöt bi jiɛk kɛ ti lat kɛ nuɔɔrä kɛ gɔny nuɔɔrä. Kä ji̱n ci cuɔ̱ŋ bumä kä ɣöö dee gat ma ca dee nak kɛ ji̱ ram ci cuɔ̱ŋ bumä kɔn ji̱ käny wanɛ kɛ ram dɔ̱ te bit kä mɔ kä gat gaa jiök kɛ Taban Deng Gai kɛ. So kä nɛy di cuɔ̱ŋ bumä ta̱mɛ la ɣöö te liaak gat ma ca mani ɣöö ca näk tëë Kiir bat kä kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö dee dhil näk. Inɔnɔ. Kulɛ te ci rɔ kulɛ bɛ lɛ la köm kui̱ la gaŋ. Kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö gaŋ yiëë bä kɛ ɣöö dɔ̱ ti mi tɔt mɛ kam ji̱ kɛ kɛn ti lät yɛn ti näk yɛn nuɔɔrä. So ji̱n ci ruac ci lat kä video cɛ guic pan. Ci ruac la ku ji̱ Maiwut ku kɛ move kɛn ji̱ Mathiaŋ. Ki Gaa-jaak ku kɛ move kɛ ɣöö yɛn. Kɔn cuan wecdan cuan ɛ nöŋ thɛ malä. So mi lat kɛ Gaa-jiök yɛ duŋ Gaa-jiök kɛ thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Kä Gaa-jiök mëëdan mëë ti na kä Itaŋ la kɔn puɔ̱ny ni bɛl. Inɔ ci tëë kɔn ila baŋ i̱ ka ket Gaa-jaak ci kɛ wä nööŋ kɛ ti kɔ̱kiɛn nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ti thil luɔɔni. So ɛn ruac ɛ jɛ ɛn dhɔl Gaa-jaak. Kä raan Maiwut. Mi nyuɔ̱n ɣöö te luaak gua̱a̱r tëëkä Maiwut. Ala ciëë la tëëkä Maiwut kä Wuriɛŋ. La Maiwut ɛ my land, my fatherland. Mi tëë mi jiɛk mi guic kɛ mi bɛ jiɛk kä ji̱ Maiwut. Dee dhil te thi̱n kä kɛɛl. Kä mi tëë mi jiɛk mi lät kɛnɛ dee kɛ luäk. Kä mi tëë mi jiɛk mi lät rat Gaa-jaak whether ku te Mathiaŋ dee luäk kɛ Gaa-jaak ni wä lät mɔ jiɛk. Dee ŋak. Ala yɛn ma lät yɛn a thil ma dɔ̱diɛn. Yɛn diɛn ci wä kui̱c mi kui̱ wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit. Gɛr wä kui̱ yɛn confuse ni na. Cia di̱t dun par wec. Cia ɣöö kɛ yɛn na bä ti ko̱o̱tɛr mëëdan. Ti yɛn kɛ luaŋ kɛ wä dee yɛn ja̱ŋ gak cia par wec. Ta̱mɛ mëë kɔn, mëëdan ɛ ti kɔn ki Itaŋ, ala nɛy ti ku kɔn humiliate. Kɔn kɛp kä kɔn Gaa-jaak, kɔn Gaa-jaak. Nɛy ti ku kɔn humiliate, mi kɔn ca lɛ humiliate tɔ̱ kä Itaŋ. Kä ta̱a̱ i̱ la liŋ ɛ ɣöö ci ji̱n bä rɔ tekɛ i̱ täŋ kɔn i̱ ruac te te gua̱n kɔ tekɛ thi̱n ɛ kɛ di̱i̱cni te te ni ɛ guɔ̱r kɛ ta̱a̱ mɔ. Tɛɛr kɛn ko̱r jɛ laap. So history ni ŋuan ka thi̱n jɛ kä na tia wi̱i̱l tia ci kɔr wä lo̱k ni kɛ ta̱a̱ yɛ ci Salva Kiir cɛ ciaŋ tok kɛ jiɛk. Cikɛ dee päl ka wi̱i̱ni kɛ ɣöö kɛ nuɔɔri diaal te wi̱i̱ni ri̱wdiɛn kɛ decni. Nɛy ti gua̱nikiɛn tëëk jek kɛn history ni gua̱nikiɛn ci ma history ni ka̱ny te nööŋ yɛn kɛ tɔ̱. Nɛy tëë kɔn tëë lɛ luäk i̱ ta̱ŋ cikɛ ga̱a̱c jiök. Nɛy tëë cam luäk i̱ ta̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ jiɛn i̱ kulɛ ben da̱k kɛ i̱ ta̱ŋ. Inɔnɔ kɛn diit ëë kɛn baŋ i̱ rɛ̈t kɛ simple ëë kɛn dɔ̱ tëë raan ɛ kɛn mëë nyir cɛ duun ɛ moc kɛ diit cɛ naaw kɛt kɛ jɛ cɛ mɛ dee raan nyiɛr ɛ bä kä kɔn ga̱a̱c jak dee ga̱a̱c jiök kɛn. So kɛl mɔ bi woc thok di ci mobilization mi dee guic ɛ thuɔk ɛ negative. Simple ɛ lät ni deception la ku confuse ni ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö cia ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuɛ̈tni cikɛ mɛn ci kɔn nɛy mɛn lät yɛn ci nɛy ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn cia bath kä cia dual kɛ ri̱cnikun. Ku yɛn naalɛ ben nyɔk ɛ leel bi naac cɛ yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn la wut mi cɔal Riɛk Macar ci Gaa-jiök. Kä riɛm kɛn ta̱a̱ kä ɣöö da̱a̱k kɛ raan kä Nuäär kä ŋuan ŋäc kɔn ɣöö raan bä tiɛɛw. But kä ta̱a̱ kol lat ɛn ta̱mɛ ca dee cɔl raan bä tiɛɛw cɔal jɛ raan Nuäärä. Kɛ ɣöö mɛ la riɛkdɛ riɛk kä ɣöö go̱o̱rɛ kuäär mi dee Nuäär dee kul luaar kɛ jɛ kiɛ dee Nuäär dee kui̱diɛn dee la lat dee kɛ moc ɛ car kɛ tin kɔ̱kiɛn. Mi nyuɔ̱th ɣöö i̱ ber Nuäär ŋäc ŋɔak tëë kɔn Riɛk Macar kuɔn Riɛk Macar support. Ram mi ŋäc jɛ gɔaa ni freedom. Kɛ ɣöö freedom ni ɣöö banɛ luaar bɛ wä tämɛ kar gan kɔn. Ba ram mi go̱o̱r mi̱eth, mi go̱o̱r mi̱eth ɛn tämɛ a mi̱eth ɛ i̱ yɔn bä cu li̱w bɛ ku lɔ̱ɔ̱r rɔ̱k kɛ nɛy tin te jɔk gaat kä kɛ nɛy ni kɔ̱ŋ. Ɛ kɛn kulɛ ci yɛ tɔ̱ thilɛ kɛ future plan. Kä ci kɛn mɛn lät ja̱a̱ŋ ɛ la future ci kɛn ɛ guic. Pekɛ ɣöö mi jek raan yio̱o̱k kɛn ta̱a̱ mɛ bi nyiŋ cam i̱ yɔn ci car jɛ ci run kɛn bä cikɛ thiak bä cu li̱w bi ŋuɛ̈ni ku lɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ jɛ. Kä nɔmɔ ci diɛɛr mi ŋäc ŋɔak cia la̱tɛ. Ala yɛn tin cia la̱t kä Gaa-jaak puɔ̱nyni ji̱n yɛn gaan yɛ kiɛ da̱ŋ rɛw ŋuankɛ. Mi wa wä na kä kua la̱t ni thuɔ̱k a la̱t yɛn thuɔ̱k mi kui̱ yɛn jɔɔc, kui̱ yɛn Gaa-jaak, kui̱ yɛn class 5 cua ti kɔr Gaa-jiök. Nɛy ti nak ti bɛr kä Gambel kɛ Gaa-jaak, ŋuan Gaa-jaak. Kä nɛy ti nak kɛ bɛr kä Gambel, yɛn kɛ yɛn la yio̱o̱k naŋ tɔ̱ kui̱ yɛn kɛ lɛ kä Gambel naŋ nak kä Gambel. So mɛn kui̱ yɛn la nhɔk naan dee ku guic mobilization do daak thuɔ̱k dee kuak. Kɛ yio̱o̱k la yɛn ka naŋ ba da̱a̱k ni kɛn fɛn cin dun ŋa̱c yɛn nɛ diaal te Gambel kɛn diaal ca dig out secret dun ca ŋa̱c. Ba kä wä da̱a̱k bi bɛr kulɛ jiɛn ba bi kɛn wä ka̱m nɛ kiɛn ŋa̱c kɛ bi na wä näk bi na wä jiɛn wa na guänh ti naak na thi̱n kä wardan Gaa-jaak ti. Nɛ nak ni run tɔ bɛr näk kɛ yɛn gurun ni lo̱l kar Kuɔth kä Ethiopia. Mɛn dee ku lat dee ku nhɔk na dee riɛt ku liŋ kɛ jɛ. Dee kuaŋ ji̱ ram wä mi näk na kɛ yio̱w ti a ka̱m ji̱ ja̱ŋ. Ala wi̱i̱ te ti wi̱i̱ Mathiaŋ ben kä Maiwut, Greater Maiwut kɛɛliw cɛ da̱k ɛn ta̱mɛ, especially Maiwut nɛy rial cieŋ ca̱a̱ny. La cieŋ kɛn pa̱r ni ciaŋ wi̱i̱ duɔ̱k guɛth tin cikɛ rɔ kulɛ wä pa̱r thi̱n guɛth jɔk jɛ kɔa̱a̱c dan ɛ ku kɛn ria̱ŋdiɛn la jek thi̱n. La dec ko̱r ɛnööŋ kä ɛ ko̱r ɛnööŋ kä thol thol bo̱o̱ŋni kä cieŋ ɛn a jiäk kä Pagak. Ɛ yɛn te lät, ɛ yɛn lät ɛmɔ. Kɛ kui̱ yɛn a muk cuarɛ gaŋ kɛ duc na te kui̱ kɛl gaŋ kɛ rɛ ci ja̱a̱ŋ ci kɛn dee bɛ raar Pagak dee te jiɛ Pagak dee dual. Cia na bi daak ci tha̱a̱ŋ na thiee wä kui̱ ja̱a̱ŋ ŋuan nɛy te kui̱ ja̱a̱ŋ i̱ duɔ̱n nɛy te tɔt par ci rɔ̱ par gua̱a̱ ja̱ Ethiopia kua bɛl kɛl ben gat i̱ yɔ ba ma yɔ ba kɔ̱kiɛn bi naŋ dee ni ja̱a̱ŋ. Mɛn kui̱ yɛn nhök ɣöö dee ja̱ŋ ku te ji̱ nath kɛ jɛ kui̱ yɛn nööŋ a nyur ku nath dee kua ŋu. Mɛn dee kua thɔɔk dee wä liŋ ruac mɛn ci lat. Thiäŋ bar ti naak ɛ guami ɛ wa wuɔc a i̱ ɣöö ji̱dun canɛ wä kui̱ ja̱a̱nɛ. Ɛ thiäŋ bar kɔn kɔn nuɔrɛ ja̱a̱ŋ ti bikɛ ben kɛ ciaŋ jiɛk ciaŋ kɛl. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ naak ben ciaŋ jiɛk. Cia thiäŋ bar cia näk ɛ cia kɛn naak. Ji̱n yɛn ɛ lo̱l gat Kuɔth kɛ wut i̱ cɔal ko̱r cuɔl gɛr cia cap mɔ cia lat. So mɛn kulɛ duak naan di ku lat i̱ ɛ ji̱n diɛɛr ɛ bi ku ruac kɛ biɛɛr waandu lät na thuɔ̱k dee kuaŋ. Salva Kiir i̱ jɛ riey nhial ni ciaŋ bäkɛ na la governor nööŋ bɛ la kä Malakal kä bi na ben ba na bäk. Wä kuäär kɛ nyuur kä wä dee nhial kɛ jal. Mɛn gɔaa di ku lat ji̱n diɛɛr i̱ gaŋ na kɛ jɛ ti mal mi lät i̱ jaani. Gua̱a̱ mi kä Jubɛ. Ca ilɛ la pat pan ya iwee kam ni diaal cia jiɛn kam ni ku yɛn gaŋ ni ɣöö mi raan ka̱a̱c raar Jubɛ dee käp go̱o̱r kɛ näk dun. Cia rɔ luäŋ kɛ ɣöö moc yɛn rɔ wee yun ti yɛn kua̱r nuäär in te ji̱ Jubɛ dee yɛn wee ga̱a̱r kä mɛ ci ja̱ŋ kɔn lɛ ciɛŋ la nɛy ti ci jäl ja̱ŋ go̱o̱r ɣöö lät ɛŋu. Cia dual jɛ ram ɛ jal ku yɛl ɛ jal la ni luɔm ni mɛm cia däk piny la ci yɛn kulɛ wä ben la nɛy ti kua kun a la ben mobilize kɛ wä ba na kul näk. Mɛn gɔaa di lat kɛ ɣöö ji̱n diɛɛr nuɔɔri ja̱a̱ni. Ji̱n puɔ̱ny ni jäl in ta̱mɛ jäl ni baŋ thil i̱ wä ruath mi dee kɔr gaŋ mi ci tëë ram mi te kɔr dee te kɔr la security mi guic ni ɣöö mi di wee te private conversation mi wi̱i̱ lat ba i̱ kulɛ kɛp kɛ jɛ. Mɛn dee na kulɛ ben dua̱k kɛ jɛ ja̱a̱ni. Ala ji̱n kä ti diaal ji̱n useless. Ci politic duaŋ, ci military ci duaŋ. Ca kulɛ riɛn i̱ kä ɣöö wer kur na piny nɛy wä mi näk nɛy tha̱a̱ŋ nath. Ala Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak kɛ Gua̱a̱ŋ kɛ Gaa-ram-kɛl bikɛ raar puɔ̱ny Kiir in diaal. Kä dee lar ni ɣöö cäŋ kɛn Gaa-jiök tekɛ Riɛk Macar. Ki kɔn ku jiäknɛ walɛ kɔn Ji̱käny banɛ ko̱r wut mi ala Puɔt Ka̱a̱ŋ banɛ tɛr kɛ ɣöö jɛn tɛɛ nɛ bä kɔn gaat Ji̱käny. Kɛɛl kɛ Riɛk Macar mi canɛ jiäk ɛ cäŋ ci kua̱r Riɛk ca kɛp ɛ a kɛp ni Puɔt Ka̱a̱ŋ canɛ jiäk banɛ ko̱r ɛ tɛr. Diɛw jɛ cäŋ te kɔn rɛ tɛr ni wän mi ɛ can lar Gaa-jiök dee kɔn päl ko̱r ti̱ti̱ cikɛ wi̱i̱ a ja̱a̱ŋ dee kɔn nyieny ja̱a̱ŋ cäŋ kɛl ɛ ko̱r mi lɛ thuɔ̱k dee kɔn tɛr kɔn kulɛ bɛ lat. Ɛ jɛn la te thi̱n nɔmɔ la lat kɛ diɛn nuɔɔri te te thi̱n wal la wa mi can te tɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛl nanɔ. Canɛ tɛr kɔn dee yan roc. Dee ko̱r dee dhil tɛr. Ɛ lan kɔc kuäär in ca pen kɔn Gaa-jiök kä Malakal. Kɛ ɣöö mëëdan ëë te na Malakal kä South Sudan canɛ ruec thi̱n bä. Makal te kɔn nɛy ti ŋuan te MP ni ŋuan kɔn Gaa-jaak. Kɛn Gaa-jiök lar cua te kua̱r. Nyuur ram ruec ram ɛ ruecdɛ. Gaa-jiök mi wa bä kä Nathɛr. Ciɛ kä lar tɔ̱ i̱ canɛ yiëth kɛ ŋa̱t kɛn kɛ na mobilize bä kɔn i̱ canɛ yiëth kɛ kumɛ. But ca jiäknɛ jɛn gua̱a̱n ba duɔ̱ɔ̱r tok thi̱n kɛ ŋa̱c jɛ ji̱k ci kɛn bi nhɔk ŋun kɛn mɛc kɛ tekɛ jɛ mi te puɔ̱nydiɛn kä la ka nakä ni ciaŋ, nɛ ja̱a̱ŋ te kutdiɛn nɛ mac jiök. Ca wä mi wä kɔn wä jiök ŋuɔ̱n mɛc ci kɛn bi nhɔk. Bikɛ mac yɔt kɛ wä ci kɛn bi nhɔk thop kɛn mɛckiɛn kɛ gua̱a̱ndan ji̱ tuɔɔc bakɛ moc bi kɛn gaŋ bi kɛn lo̱k lɛl kɛn ŋa̱t ba ci wä tok kɛ ba Riɛk Macar yök ben käp ci ca ŋa̱t dak ca mal dak. So wa dɔp ni na kɛ dɔp ni nuɔri diaal kɛ Nathɛr. Cäŋ mëë lia̱a̱ ben di̱t ɔn tämɛ kä Nathɛr lia̱a̱ mi la lia̱a̱ dan kɔn diaal kɔn nuɔri everywhere wän kä Bɛtiw. Jiɛn ëë kui̱l ɛ nɛn mëë ca Nathɛr bök diɛw jɛ cukɛ jiɛn cukɛ ji̱ Pangak yu kɛn kɛ wä bök. Mi kua ji̱ Pangak bök kɛ cikɛ ruac i̱ mɛ la̱t kɛ kä Nathɛr ɔ duŋ nuɔɔrä. Kä mëë wa ji̱ Unity State Bɛtiw mëë wa bök tëë nuɔɔr tëë cikɛ tëë ko̱ri kɛn ɛ kap. Wa bök ni baŋ ni nyuur. So nyuur ɛ nak ni nuɔɔr diaal mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak mi ben la diɛɛn mi ŋäc jɛ mɛn la ti yɛ thuɔ̱k. Yɛn cia na mup kä cua wä köör ci na nyuur. Nak ji̱ Mathiaŋ ni gɔaa ci ji̱ mac wut wä. Cia bɛr cia moc yio̱w näk kɛn a Gambɛl nyuur na ci nuɔɔri ci kɛn ko̱r kap. Ci na thuuk ɛ Gambɛl mɔ nɛy ti ŋuan. So mɛn ku yɛn a go̱r dee yɛn a go̱r puɔ̱ny nuɔɔri ŋu. Ma mɛn lät yɛn i̱ ɣöö nuɔɔri kɛ thuɔ̱kɛ bakɛ lɛn bakɛ cu kɔk a ja̱a̱ŋ kɛ. Bi far jakɛ dan i̱ ca lat bä cu lɛl. Kɛ ɣöö te yɛn kɛ ɣöö ku yɛn go̱r mun cia pa̱ny nath cia ti diaal cia ja̱th cia naŋ cia ŋu lɛl cia kɔm ni naŋ ja̱a̱ŋ kua go̱r puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n. Dee i̱ ben walɛ bi ruac i̱ tëëk kulɛ bi lat ni dɛɛk division i̱ yɛn Gaa-jiök Gaa-jaak ci kɔn kɛl i̱ can rɔ da̱a̱k ɛ ja̱a̱ŋ bä. Kɛn ɣöö lat ji̱ jiɛk ɛ gat guur dee gɔ̱a̱n ɛ wa i̱ lat jiɛk ram ci yɛn thokdun liŋ. Ɛn tɛ̈ duŋ ɛ Riɛk Macar lät kɔn jiɛk walɛ ci dee ŋuɛ̈ni jɛn kä ɣöö wa kɔn lat jiɛk ɛ ja̱ŋ. So ɛn cɛ dee guiy mi lat yɛ thuɔ̱k dee ben i̱ ɣöö kuän cɛ wä cɛ rɔ̱ŋ thokdun. Ɛ kuän ɛ cam yɛn ɛmɔ kä guiɛ jɛ bia ŋuɔl piny ni waal. Bi raan ɛŋɔk. Köömɛ lät ja̱a̱ŋɛ guiɛ jɛ nɛy diaal tin pɛl ɛn ta̱mɛ jɛn kulɛ kac ji̱ Western world nhial ɔ. Mɛ guiy yɛn ji̱ Western world rual kɛ ni ciaŋ ji̱ social media ɔ mɛ. Thilɛ mi yɔ̱ɔ̱ŋ na lɔ̱ŋ thilɛ ram dee yɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱ gɔaa dee yɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛn yɛn nɛy ti kä Africa köö ti yɛn gua̱n thi jiäk situation bɛ ji̱ mɛn i̱ kuɛn i̱ cam raan bä ci health. So yɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ ɣöö ca ben ŋa̱c i̱ gua̱a̱ mɛn ɣöö ɛn ɣöö ti kɛ freedom ki ɣöö luɔth kɛ lɔw. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa wi̱i̱ ti kul te development la ben ŋi̱i̱c kɛ gua̱a̱n ɣöö bul na te ji̱ ri kä gua̱a̱ mi te na ji̱ pi̱i̱n ti lɛ. Ɛ jɛn la ben kac na nhial köl ram i̱ cuɔl ben ŋäc. So ɛn guiɛ jɛ mɛn läti ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn la kɔn ŋuɛn te ti. Mi cia fail cɛ mɛ yɛ nɛy ŋa̱c cia fail. Cia nɛy bi lɔ̱ŋ ɛ kok kɔɔrun ɛ bi nɛy ɛ nhɔk. Kɛ kɔɔrun ca riɛk. Cɛ jɔɔc cia fail kä ja̱a̱ŋ ku ja̱a̱ŋ future lat kä ba bia dee yɛn gaatkun kulɛ ben ŋiɛc. Kä ɣöö yɛn bä pal rɔ gaat ja̱a̱n cɛ kɛl bi ja̱a̱ŋ bikɛ gaatkiɛn kulɛ ŋiɛc kä ɣöö yɛn bɔmɔ kɛ ta̱a̱ ci nɛ lat bia kui̱dun bia lɔ nyɔk län. Kuay lɛ ja̱w ya ŋiɛc gaatkun kɛ nyuään ku nɛy ti gaatkiɛn lɛ ŋiɛc kɛ bɔm. Kä cɛ bi lɛt ci nɛy bi nhɔk. Ala kɔn bi nɛy lɛt ci nɛy gat rɛɛt. Kɛ gat rɛɛt la rɔ ŋi̱i̱c kɛ rɔ bɔ kä bɛ bɔm bɛ gat mi te gua̱n thi̱n bɛ lɛny kɛ bɔm. Kɛ yɛn nɛy dee yɛn a kulɛ ŋi̱eec tin kula dit, tin kula dit tin te kä politic, tin dee gaat kulɛ nyɔk ŋi̱i̱cni kɛ politic ɛn ta̱a̱ tekɛ ja̱a̱ŋ kɛ dee naar kulɛ luaŋ cɛŋ kɛl. Ku yɛn a ben ŋi̱eec naar dual kɛ ta̱a̱ ca kulɛ moc yɔw ɛ ku yɛn thuɔk ɛn ku dee kulɛ lɔ luaŋ a gaat ku yɛn lɛ ta̱a̱ kɛ ca moc kɛ yɔw. So cɛ nɛy gaat rɛ̈ɛ̈n. Ci nɛy bi care about your ŋa̱t. Thilɛ influence lɛ nɛy go̱o̱r kä ram mi di̱i̱t mi bi jɔɔc ba liŋ ŋuɛt mi la ŋuɛt Nuäärä mi ŋäc ŋɔak ki ŋuɛt Gaa-jaak. Kɛ kɛn yɛ nɛy ti cɔal rɔ nyɛ kiɛɛr ti. Ɛ nyɔk mi wä na kä run ram mi di̱i̱t kɛɛliw la lat ni thuɔ̱k. Ɛ ram mi di̱i̱t mi jɔɔc ɛ lat ɛ kac. So thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi guic kɛ bɛ thuɔ̱k lɔ jiɛk thi̱n la cua guic kɛ ni ɣöö duŋ li̱wä dee a gɔaa kɛ ɣöö dee thuɔ̱k kulɛ pɛl. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ci cop ɛ ji̱n wut mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋ nath ɛn te ram mi tekɛ 20 years daa a gat döödu. Cɛ dee a gatdu. Kä ŋuɛ̈n ti la ruac ti ŋuɛ̈n ti tɛɛr ko̱r tha̱a̱ŋ diɛn a gaat döödu. Kä ji̱ ram mi cia grandfather kä dee jɔɔc thilɛ thuɔ̱k bä raar thokdu. Mɛn ku la̱t ja̱a̱n. Köön Salva Kiir nɛy ti bi ruac in ba Salva Kiir bi lɛl kɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c in ɣöö ji̱ kac kä ti ci bi kɛ most liar ti ci bi recover mɛ dɔ̱ŋ cikɛ jiɛk. Köön thilɛ thuɔ̱k thuɔ̱k ci kɛn palä ruic. Köö Salva Kiir na ŋi̱eec kɛ kac köö cɛ ti jiɛk ti dueer ŋuan cɛ kɛ lat ci cu tekɛ ɣöö ba ruec ba dhil lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kacä. Bikɛ thuɔ̱kdiɛn in ja̱a̱ŋ bi kɛn ku lat ji̱i̱diɛn thuɔ̱k in lɛt kɛn kɛ piny mɛn ku kɛn a la lɛl kɛ jɛ. But yɛn Nuäärä ba ŋi̱eec ɛ kac kɛ dör in kɔ̱kiɛn bia dör kun näk. Kɛ mi thil thuɔ̱k mi te thi̱n. Ba i̱ moc kɛ kac wä bi raan wä bi duɔ̱ɔ̱r bi lat mi ci ma thuɔ̱k mi gɔ̱a̱r ji̱ wä lat ɛn ɛn ba i̱ kulɛ ben guic la ram thil luɔt Nuäärä ba i̱ cu lo̱k. Thil ram bi riɛt lɛ rit i̱ yɔn ca i̱ dhɔl nɛɛkun. Bia bi dɔ̱dɛ kula failure tekä ŋa̱t i̱ dee politician kulɛ thil. But a lar ji̱ gualɛ. Ala politic ki siasa. Ca na dap i̱ thil ram bi raar ji̱ man la siasa, siasa. Kɛ nyɔk kɛn social behavior kɛn diaal ba bi lɛn raar through education kɛn experience kä lat. So gaat Nuäär ti ŋuan ci gɔ̱a̱r. Kä gaat Nuäär ti ŋuan bä ka rɛy dee kɛn gua̱a̱th ti ŋuɛ̈tni ti ŋäc ta̱a̱ dɔ̱ɔ̱dɛ raan dɔ̱ɔ̱r riɛt kɛ jɛ. Thilɛ mi gɔ̱o̱nɛ kä ram mi ci thia̱a̱c ni muɔɔr thilɛ advice gɔ̱o̱nɛ nyiŋ ɔ diaal rɔ̱ŋkɛ. Rɔ̱ŋ ɣöö dee nɛ duɔr politicize luäŋ ɣöö lua̱ŋ kä ɣöö dee power lɛl dee cɛ mi guic yɛn dee jɛ bä tëë resistance ɣöö tëëkɛ naath ti lat ɣöö dee ko̱r kap di. All the strategy tin dee country ran ɣöö ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuɛ̈tni. So ci nɛ ŋi̱i̱c kac ci nɛ gɔ̱r. Nɔmɔ dee la̱ti la mëë la̱ti kɛ li̱w ɛ kac ca i̱ guic nɛy ti ŋuan bä. Ɛn ɣöö lät ni division go̱o̱r ni ɣöö bi na divide cɛ mëë ci ɣɔn. Ɛ kɛn yɛn nɛy tëë kun a move mëë thar kä jɛ cu yɛn ci yɛn ja̱a̱n move yɛn dämuɔ guru ni lo̱o̱l. Cu na jiɛɛn kɛ ko̱r col cu na jiɛɛn kä Malual i̱ makɛ yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn na tëë cu pɛn ka̱a̱m buc ko̱r lät kɛn duer. Cua kɛ näk in di̱t rɔ pan di jɔk. Mi ci kɛn wä pa̱r wec täm kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ mëë na̱a̱k ɛ yɛn näk ɛ tɔ̱. Kɛ kɛn ciɛ ja̱a̱n rial kɛn wen tëë ko̱r dee kɛn kap. Ciɛ rɛm. Cu yɛn a kulɛ wä mup la yɛn ciɛ ja̱a̱n ko̱r ɛ wal ɛ ca lat ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë juɔc kɔn ma kuec kɛ jɛ. Canɛ tim luɔcnɛ thi̱n kɛ jɛ ku yɛn duŋ kum ku yɛn lɛ ben mat kɛ mi ci wä mi ca gua̱a̱r ɛ päl ɛ wal. So tɔ̱tɔ̱ ci kɛn dee yɛn lat tin dee yɛn guiy bia succeed kɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ yar yɛ kä cäŋ kɛl. Ala tharay ni kun tekɛ Gambɛl. Bi yɛn ti ji̱ security kä mi jiääk mi köök kuäär Gambɛl bi ŋa̱a̱m bi gaat bikɛ miɛr gaat tekɛ Gambɛl bi kɛn ŋa̱c mɛ näk na gula yɛn. Bia te riɛk mi di̱i̱t ci raan dhɔrɔ bi guil. Ɛn tɛɛ la lar kɛ kɛ määth cɛ wä lɔcdiɛn la wa dɔ̱c ci thuɔ̱k kä bi ŋa̱a̱m bi te mi bi nyuɔth mi bi nyuɔth ɛn ɣöö yɛn gul jiök kä mbɛr bɛ nyuɔth na. Bi kɛn ŋa̱c kɛn gaat Gambɛl la top politician ɛn ɣöö nɛy ti gul na näk gul ka gaat nyɛ kiɛɛr. Kɛ jɛn duel i̱ kɛn gul bɛ lat in gua̱a̱m. So bia jɔɔc köök kac la ŋa̱a̱m bi duundɛ bɛ päl. Kä päl kɔŋ result ɛ ɣöö ba riɛk. Kä ji̱ ram mɛn kun a la kaŋ. Kä no̱o̱ŋ na riɛk ɛ kuackɛ. So nɔmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa. Inɔnɔ cua ciɛ ja̱a̱n cua buɔth kä ɣöö kɛn bia dee ja̱a̱n. Ciɛ ja̱a̱n bi nyuur bi gui̱ny jabädiɛn lak ben näk ni run kɛ kui̱c, kɛ kui̱c, kɛ kui̱c Ethiopia mi ci kɛ rɔ mat Nuäärä te tɛɛr ko̱r ɔ kɛ ja̱ŋ. Ci kɛn bi la ni nyinkun ca bi la ni interest dun wa ba ja̱ŋ ben tëër wä bɛ mun kulɛ ben kɔak. Ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ dee gak thi̱n kä dee jiök ni wee tin lät yɛn ɣän diaal mani is kɛ lo̱l ca yɛ ŋa̱c. But thilɛ gua̱a̱ bia succeed kɛ that time. Ci chance dun cɛ wee cia yär. Thilɛ success. Kɛ ɣöö kä na ina pɛl. Mɛ dɔ̱diɛn mi lar yɛn ɣöö kɔn canɛ nyuuri canɛ ja̱ŋ pɛl, canɛ Salva Kiir pɛl bɛ kɔn rɔ lɛl anɛ kɛ kɛ ɣöö ci ko̱r ɣöö ben ɣä mac wut kɛnɛ ŋa̱t di. Thilɛ mal nööŋ yɛn. Ɛ jɛn kual yiɛn lɛɛr ɔ. Kɛ ɣöö ba raan Salva Kiir cɛ rɔ ci̱t gɔaa ni ɣöö dee rɛy ni radical. Cɛ rɔ ci̱t i̱ ku ci̱t lät i̱ pɛl. Ci la ŋɔ̱a̱ŋ ɣöö pɛl bɛ moc cam bɛ i̱ jek i̱. Kɛ ɣöö bɛ ram cɛ kuany la commissioner bɛ a jiök ɛ wër ko̱r, bɛ ko̱r ɛ tuuny bɛ raan jiök naŋ a lɛ kä wä ko̱r. Yɔ mi na wä lo̱k, bɛ raan käp bɛ wee thia̱a̱c ba wä yiɛn, cɛ mɛ ba lɛr bɛn käp, ɛ mëë ciɛ wa wä lo̱k wä ko̱r, ko̱r yɔ mëë ca̱ŋ. Nɔmɔ bä bɛ na thuɔ̱k luaak kɛ jɛ kä ci jɛ na wi̱i̱ a luaŋ luɔ̱ny. Nɛy tin cia ku lɛl kɛ nɛɛkun cia kɛ luny ci lɛɛr tɛmɛ ja̱a̱th thiec ji̱n bia luny nɛy cäŋ ci ja̱a̱ŋ jiäk nɛy näk kɛnɛ walɛ a dee näk nɛy ji̱ thiec ji̱n tëë ram dee mi riɛt kɛ yɛ. Kä mɛn thuɔ̱k ku yɛn lat kä kumɛ ja̱a̱n mi cia ɣöö kɔk yɛn ɔ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱k wec yɛn thi̱n dual yɛn kɛ jiɛɛn. Kä gar mi cia dual cia rɔ gak ji̱ thiec ji̱n dee nɛy yɛn nɛy ti kɔŋ pen latdiɛn. I̱ cuarɛ gak. So ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th lɛn dee jiök ji̱n ɛ cäŋ bia ruac i̱ ko̱ i̱ ca i̱ luaŋ ɛ luäk tin lät i̱ thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n ɛn kɛɛl kä bi kɛn wä mi yɛ reep kɛn i̱ ji̱k ɛ yɛrɛ thilɛ mi bi jiäk thi̱n mi bi rial kä. Nɔmɔ dee lar gua̱a̱th lɛn da̱a̱n ni ruɛy gar kuɔth. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar ŋuɛ̈ni mac wut ala kɔn ŋuɛ̈ni mac wut. Ti a lɛt kɔn ŋuɛ̈ni jiɛk ɛlɔ̱ŋ gar cieŋ gua̱a̱r. Lɛt kɔn ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ala kɔn ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ celebration i̱ ja̱a̱ni. Ɛ cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö cɛ nɛn pan mi kuk cuaŋ na kuaŋ i̱ nɛɛr kɛ kuaŋ i̱ ni lɛn mac wut. Kɛn ta̱a̱ yɛ cua ram kɛl cua waŋ ni go̱l ben ŋi̱i̱c kɛ jɛ thia̱k kɛ mɛn ci live ɛn ɣöö thia̱k. Cuaŋ yɛn kɛ bieyni di luaal kä kɛt yɛn di̱i̱ni kɛ thok ja̱a̱ni. Ala kɔn youth. Cuanɛ ŋot ala dɔ̱r kä canɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö mac wut ca dee la wee thil ram mi tëë la uneducated thi̱n tam mi kɛn pɛn cak yath piny ni. Nɛy ti ŋuan tekɛ kɛ bachelor degree ni wä nhiam. Garɛ kɛn ɣöö dee kɔn ŋot dɔ̱r kɛ banɛ ja̱ŋ ku cɔ̱ŋ kɛ bul cɛ kɔn moc kɛ biɛny kɛ luaal ku riɛm ni wä lɛl banɛ la puɔ̱nydan kä banɛ lɛ ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Päl kɔn thokdan. Kɛt kɔn di̱i̱tkiɛn. So nɔmɔ humiliation di̱i̱t ala ti yɛr yɛn history dan banɛ jiɛɛk alɔŋ cɛŋ kɛl cɛŋ ba kɔn duac jiɛ bɔkɔ. Nɛ kun ŋäc ŋɔak tin ŋäc yɛr history ɛ niɛt mi ca luɔ̱ŋ kɛ lak puɔ̱ny nath. So mɛ lɛt yɛn ɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ niɛt mi ba laŋ mi kɔn bi luɔ̱ŋ ɛ lak jiɛɛk ɛ jiɛɛk mi di̱i̱t. Jiɛɛk ɛ cäŋ mɛ guic yɛn ɛmɔ kɛn county nuɔɔri diaal tin ci tin dɔɔl a county thia̱a̱c kɛn jiɛɛk kɛɛl. Ŋot ɛ thilɛ county mi ci rɔ ni jiɛc ɛ bɛ dit kɛl kɛ thok ja̱a̱n ɛ ci mɛ lɛt mɛ cia lat ɛ pan. Ɛ la tin lɛt yɛn ɛ kɛ surprise ni kä kɛ nyiŋ dɔɔrɔ ti dit ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dee luäk kä ɣöö kɔn youth tin tekɛ mac wut. Cuanɛ wä kä ruaacni gua̱n kɔn tekɛ mac ŋa̱t ti kɛc ka̱a̱ny tɔ tin tekɛ kä ŋu kä Juba. Kuet Salva Kiir Mayardit nɛ ti ci duundiɛn riɛl bi̱i̱th thilɛ gua̱a̱th luny ɣä raar. Kɛ yɔr raan bar rɔɔdɛ thilɛ gua̱a̱th bɛ wä survive thi̱n thilɛ mi bɛ wä cam kä ciɛ kuän ŋic. Ɛ kɛn tin ku kɛn ɛ cieŋ thilɛ kɔm ni cuɔ̱m ni tɛkɛ. La̱t kɛ ni ɛ ni kɛ ɣöö mɛn bia la̱t mɛn bia cam ɣöö bia naath dhil mobilize mɛn ɛ bi lia̱a̱ ben puɔ̱ny naath ɛ kɛn naath rialikä. Kɛn ɣöö bi naath nyuur ba tuŋ kɛ ba näk yɔn ca thuk bɛ ben tuŋ ëëdan ëë kual wee dɔ̱ɔ̱k gɔaa. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ba population ba reduce. Ala reduction of population tiɛɛt jɛ gɔaa ni wɛɛt kɛ ɣöö ba population reduce lot ni ŋu. Dee dhil cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ politic ca mi lar ni ɣöö siasa ɛ ba na nɛy ti ba duac piny ba nɛy kɛ näk kɛ bi kulɛ kuɛ kɛ election ɛ riɛt politic kä. Kua dee yɛn guic ciɛ riɛt mi dee jɔɔc mi ca wet ba population reduce ti ram dee päl kɛ population ca target mɛ a gɔr ɔ ba reduce. So nyoth ɛ thil ram bɛ päl. Ɛn raan kɛ liw ba dhil te nɛy ba näk kä jɛ ɛn county kä Nuɔɔrä. Duŋni ɣöö ci kɛn cak kulɛ jek mi gɔaa kɛ ɣöö ci kɔn leny kɛ pɛl. La ram ma jiök kɛ nyuuri ba dämuɔr kulɛ näk gua̱c yɔc dämuɔr thɔk näk bi na ben la cär kɔn kɛ mök kɛn lony. Kɛ ɣöö mök cik lony ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä la mök ɛ ka̱p kɛ ni ji̱ ruaal a lony ni ŋuan a bi mök ɛ nɛn lony ti ŋuan ka nyuak raandiɛn bi ɣöö mi duŋdiɛn jiɛɛn kä leny kɛn ŋa̱t ɛ ŋɛɛny ba thilɛ kɛ plan kä ɣöö la na nyieny ɛ ŋuan. Bi kä raandiɛn ba̱ny gua̱a̱ ba lɔ cam lo̱ny. Ɛ jɛn ci kɔn. Tha̱a̱ŋ raan na gua̱a̱ mɛ nɛy ti nyɔn nyuɔn thil lɔt bikɛ ram kɛl nyuak banɛ kulɛ nyuur. Cieŋ kɛl i̱ ram mɛ thuɔ̱k nyuak ni bi ben kä kɔn. So nɔmɔ lat jɛ yɛ nɛy ti ŋuan. La wi̱i̱ a thiw ni liŋ ni ŋak kɛ politician lɛl ni nɛmɛ nɛnɛ. Nɛmɛ ciɛ politic bɛl, my people. A lat yɛ gɔaa. Ku mi näk gat tɔt, mi näk ciek. Ca cual kɛ nɔnɔ. Mɛ gui yɛn bärɛ mɛ näk kɛn nuɔr mɛ tɛ, ɛ genocide ɛ nak kɛ buny mi dan. Kä näk ɛ bɔny. Kɛ mëë jiɛ, tëë jiɛk tëë lät kɛn mëë cikɛ bi nhiam näk kä UNHCR. Kä lo̱k kɛn mɛ tɛ. Kä gula duer in lät kɛn kɛ buny kɛɛl. Näk kɛn nuɔɔrä kä näk kɛn buny. Ɛnɔ. Kä guamɛ ca kɔn näk mëëdan kɛ 2013 kɛ näk ɛn di̱i̱t ɛn thilɛ ram ɛ ka näk raan. Dee gaat Maiwut thil ji̱ Maiwut ɛ a näk kä Jup. Kuami can kɛr Jup dee bi thil ram kɛl mi a bi näk ɛ Malakal. So ti na thi̱n. Kä nɛy ti ŋuan ëë kulɛ wä li̱w mëë ca thɔ̱ɔ̱c ku ben däk ɛ bo̱o̱r ruac rɔm mëë nööŋɛ na mɛ kuɔ na nööŋ Pagak. Dɔŋ diaal ëë ku li̱w kä Larä ji̱ pi̱i̱n. Yɛn näk ŋa, näk ɛ ram joc kɛ kɛ ɣöö gua̱a̱rdiɛn mɔ yɛ kɛn ŋi̱i̱c jɛn kulɛ wä li̱w kɛ gua̱a̱rdiɛn thil duël cieŋ kɛn ji̱ nhial. Kä ci ɣɔɔkiɛn wä li̱w. Nɔmɔ bä dee yɛn a pa̱r wi̱c ɛ dee na wän ca̱ŋ ɛ biɛyni ja̱a̱n ku yɛn na wän pual. Yɛn nɛy ti ŋuɛ̈n ti tiɛn ti dee ti ŋäc ŋɔak. Puɔ̱c in di̱t i̱ cia wä nööŋ na gɔaa. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiɛk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n min go̱o̱r kɛ history. Yɛn bä la bä rɔ go̱o̱r ɛ South bia history South Sudan bia kuɛn. Bia jiɛk ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ mi ci wee thiec yi ram mëëdan ɛ la father of movement kä Sudan. Kä liberation South Sudan ɛ ŋa la jiɔni jiɛ Garaŋ de Mabior jiɛ go̱o̱k gɛn diaal. Ci Ga̱a̱c Tuut ɛ jiɛn mëë kulɛ kac raar thilɛ ciöt. Thilɛ wut ëë di̱i̱t ëë lat ɛ bo̱th diɛw ëë kui̱ lɛ tuɔk ɛn ɣöö cɛɛŋ kɛl bakɛ lɔ jiɛn mëë jiök bärun ci thilɛ ciöt. Garaŋ ɛ jɛ la jiäk mɔ. Kä Garaŋ bɛ duun mɛ tuɔk kɛ 1983 gua̱a̱m. Tëë revolution i̱ kɔn tuɔɔk ni wal duŋ bo̱th diɛw kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni kɛ 1955. Nɔmɔ thil ram ca gɔ̱a̱r thi̱n a pɛlɛ baaŋ te ni jalam ni thi̱n. Ca ben gɔ̱r Jɔ̱ɔ̱n Garaŋ gua̱a̱m. Nɔmɔ lät ɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ nɛy tëë kɔn ëë thur ŋɔak kɛ ɣöö pɛl kɛ ŋäc kɛn history jɛ la important. Thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ dee wä gua̱a̱r luɔk ɛ bi kɛn lar kɔn dee wä kɛn nɛy ruec gua̱a̱r bɛr di kä wec mëëdan kä mi nɛy raar kä jäl Garaŋ baaŋ ta̱w ta̱w thilɛ dec. Nɛy tëë diaal tëë kula dec ni kɛ nuɔɔrä. So nɔmɔ ci kɔn dee bɛ lat ɛ walɛ bi kɔn kulɛ lät ni ja̱a̱ŋkä bi ruɔ̱ɔ̱n bi gua̱a̱ ma bä banɛ lät ni ja̱a̱ŋkä. Bi kɔn ben cäŋ ɛ biɛnykiɛn la bi kɔn la̱tkiɛn bä kɔn ŋuɛ̈tni ti ci gɔ̱a̱r i̱ banɛ nyɔk ni gaatkiɛn kɛ lät ikä gaar nɔmɔ gaar mi gɔaa mi dee raan kua lɛl bia ku cäŋ ku kua̱r raan nɛ la lec ka ŋɛɛny ɛ dɔ̱r lät ni mi gɔaa. Nɔmɔ ci dɔ̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Na dee gua̱ndɔɔŋni kɔn la̱a̱t ala la̱a̱tkiɛn dee gua̱n kɔn ben nyɔk lɛɛni dee cok kɔn ba kɔn nyɔk lɛɛni kä i̱ ta̱a̱ mëë la̱a̱t na jɛ ca ŋuɔ̱kni walɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö thilɛ ŋa̱t ti ram ɛ freedom bɛ lɛt. Ɛ jɛn kul lɛt kɛ na Western world ɔn ta̱mɛ ti la yio̱w jɛk ti. Mëëdan ëë nööŋ na ila slave thil ram dee yio̱w jak. Ŋɔcni kuɛn in cam ro̱o̱lu but bi lɛt. Lɛt raan kä köö lɛt ila raan but ca päl tam mɔ ca woc ca yum ra ca bi nööŋ dee kɔn ŋuɔ lɛt kɔn ja̱a̱ŋ kä. Ti thil luɔt ti ca̱a̱r ti kɔn. Kä jɛ lät kä mi cia lat. Komi lät yɛn ɛ pɛl ci rin tɛl a politician bä kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣöö mal te thi̱n ɔ Maiwut ko̱ thil ko̱r ɣöö ben tɛl ko̱r te thi̱n ɔ jɛn gaŋ nɛy ni. Cia bi luɔ̱ŋ gaŋ ben ɛ kɔn pɛl pɛl bä kɛ thuk ko̱ ba commissioner ben jiök kɛ wer ko̱r ba ko̱r to̱o̱k jɛn Kiir bä wee naŋ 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 ɣaal. Yɔ mi ɣaal wä lo̱k ba commissioner kä ba naŋ kä Blue House bä wä li̱w thi̱n. Kua kua ŋulɛ lat ci ŋuan declaration dee yɛn cu te raar kä ko̱o̱m. Kön Salva ca ci ca nyiŋ cam ba cam mi duundɛ kä bɛ kɔr dhil luk. Kɛ pɛk bɛ i̱ ka̱p. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p bia Salva lɔŋ pel kɛ yɛr yɛn yɛr yɛn yɛr yɛn ka̱n ti da̱a̱n. Kɛ kui̱ ŋɔaani. So nɔmɔ ci lɔcdi jiɛk ɛlɔ̱ŋ pan ɛ cɛ nɛn. Kɛ cɛ cɛ mëëdan i̱ lat yɛn mëë kual wä nakä nakä Nathɛr wä yɛn mi duundun bi raar lat yɛn ɛ kɔn ji̱ Maiwut yɛn ɛ ti ko̱o̱r kä dɔl yɛn a. Ala ti̱ti̱ thilɛ gua̱a̱ bikɛ guut thi̱n bikɛ guut ni ka̱n tin tin ci rɔ lɛl kɛ mɛnh ja̱a̱n cɛn kɛl wä nɛy ti mi wä gua̱a̱rdiɛn luaŋ gaŋ bi duɔ̱ɔ̱r bɛ luny kä yɛ. Ba yɛ ben cɛp kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ni mun ba kök jalap. Ki ba kök nɛy kɔ̱kiɛn ba ŋa̱k bɛ la̱t ji̱i̱t. Nɔmɔ dee la̱t yɛn ɣöö mɛn cia la̱t ɛ duer mi di̱i̱t. Pɔlɔ kɔn kɔn ŋuɛ̈ni Maiwut cia wecdan cia moc kɛ buar. Go̱o̱rɛ jɛ bia ruac thi̱n gɔaa kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö ti lät yɛn kɛ kɛ ŋo̱o̱ni. Cua pek ɛ buri yam yɛr thi̱n la nɛy ti politician ti cikɛ fail kɛ ɣöö thilɛ kɔm ti jäk kɛn. Näk kɛ naath thilɛ kɔm. Ci jɛn kɔaŋ cuarɛ lɛ ni ca bi la̱a̱t ci na bi näk, ci na bi näk kɛn te ca luɔc ni jɔk. Thilɛ mi ba wä ka̱mɛ. Ba wä yuɔrɛ piny jɛy ba wä gaŋ rɔɔdɛ kɛ wä dee nyɔk yieen bä mi wa guic ti ti lɛɛt. Cɛ ŋu kul lat cɛ bi luc yieen nuɔɔrɛ kɛ wä yɛ na näk ba näk ɛ nɛɛkiɛn tëë cɛ näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gar bɛc kɛ gar kɛ ti jiɛk kɛ bɔr dit. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee lat kɛ kui̱ ja̱a̱n kɛn plan kä bɛ nyɔk lät jɛ bä yɛn ŋuɛ̈ni nuɔɔri diaal, including ŋuɛ̈ni Mayut themselves. Ala ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ cikɛ ŋɔak nyɔk loc thi̱n. Ci thɔɔn thi ŋuan ca ŋɔak jek. Tëëkɛ diny ŋi̱i̱c kɛnɛ kä Warap. Kä ci kɔn guic cäŋ i̱ mëë cɔl Red Belt i̱ päl Bor. Kä nɛy ti ŋiɛc kä ko̱ ca lɛl i̱ kɛ Red Belt cɛ päl cia nɛn kä social media cɛ kɛ päl teny. Ɛ wa police mi gaŋ ni wecdiɛn kä tekɛ kɛ PK ni. Kä police ku la national police ku la la ŋu. Mi bɛ nɛy te police diɛn wecdiɛn mi la gaatkiɛn. The same thing, ja tuɔɔk ni kä ŋa̱t nɛy ti ki̱n wɛl. Ca kɛ lath kä ŋa̱t kä wa mi gɔ̱a̱rä kä Warap State. Ti ŋiɛc kɛ ti ŋuɛ̈ni ti kɛn diaal ti ri̱c ni kɔn. Ŋiɛc kɛ dee ca nööŋ nɛy ti bikɛ ben train somewhere else. Ti experience kä dee. Ŋiɛc ti bä guɛnh ti kɔ̱kiɛn ti nööŋ kä Russia. Bi kɛn ŋiɛc kɛ ram, bi kɛn ŋiɛc kɛ bɔm. So nɔmɔ reservation run ɛn ci South Sudan bi tëë mi cikɛ dhal kä Juba bi ram ɛ ŋuac dhɔriɛn bɛ nɛɛk ba wä gaŋ nɛɛkɛ bi kɔn wä ŋuɔ̱t bä cäŋ canɛ kuäär jek ba lɛ wä control ɛ na kɔn yiëth ɛ ko̱r di̱t kɛ bikɛ mɛc dieth rol ikiɛn cäŋ bi kɛn jiɛn mi wee te mi wä dhal kä Juba. Bi kɛn mɛc di̱t bi kɛn dieth giɛn ni kɛn diaal bikɛ kɔn kulɛ ben nyɔk mɛk nɛɛkɛ mi canɛ kumɛ lɔ kä. So nɔmɔ jaathin tɛl lät ja̱a̱ŋ. La plan ɛn dɔ̱diɛn plan C. Mi ci plan A ɛn ɣöö nak ɛ nuäär mi ɛ fail ka̱n ɣöö luaŋ ɛ juɔc. Ba plan B ba use la ba nuäär cɛ mi la gua̱ndi̱n kɔn ɛ jakä tɔ bikɛ na mi da̱a̱k bi nuäär yiëëth kärɔ. Kam lɛr bikɛ kul ɣöö mi dee kɛn kuak wä nuäär mi yiëëth kärɔ diɛn tëë nɛy ja̱a̱ni kɛ nɛy la nuäärä. Ɛn mi cikɛ fail plan tɔ nuäär organize cikɛ rɔ unite ɛ cikɛ duɔɔr luaŋ cɛ kɛn bi plan B ba ɣöö kɛn nɛy ti kɛn wä lɛ ŋi̱eec ŋuɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ mɛc bi kɛn kɛ deth giëëni. Bi kɛn kɔn cu pal Jubɛ kua wä wec bi kulɛ wiaa rɛɛ bɔl bi kɔn kulɛ ben nyɔk mɛŋni. Kɛn ci raar rɔɔda bar ni di rɔ bar ca bi wä jek kɛ bi na lɔ yiëth kɛ kɛn ŋuɛn tɔ̱tɔ̱. So tɔ̱tɔ̱ plan ti lät ja̱a̱ŋ kɛn tam wä kɔn mi cɔŋ kɔn bɔl kɛ kɛɛl kɔn ŋuɛn ti dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ guic ɛn wä nɛ lɛɛr ɔ mɛŋ wä. Wa mi cɔŋ ni bɔl ja̱a̱ŋ ti kuac kɛ gua̱n bi wä guut thi̱n. So ja̱ŋ ciɛ rial kɛn wä ko̱r ɛmɛ bɛ tek run ŋuan. Ɛ jɛn kut kɔn la thuk nɔ mi ɛ ŋa̱c in wä can nɔ mɛ luaŋ kɛ bal la bɛ succeed bɛ plan dɔ̱diɛn nyɔk lɛn. Ciɛn te kɛn ŋa̱c in wä nuɛɛr ŋuan cikɛ miɛr. Can ɛ nɛn ji̱ Unity State cikɛ demonstrate ciɛn demonstration yuɔth ni wä kɔn ci nɛ nhɔk mɛ lɛt yɛn ɔ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ dak la ko̱r wä nin ti kä Unity State ni wän bit ji̱k. Ɛn ci ji̱ Nyirɔl ci nyɔk pɛl pan wala pan kä ji̱. Cikɛ demonstrate rɛy lɔɔkä. So jɔɔc wëë mi wä na mi wëë lɔc nath ni wëë nɛy ti gul kɛ la̱t ni gul kɛ go̱o̱r ɛ moc kɛ na riɛk nɛy ti gul ɛ bä kɔn gual ɛ jakä ni ɛ nɛy ti a moc kɛ mi̱eth ti ku kɛn gua̱ŋ nath ɛ ben miɛn lɛ kum ba na kulɛ ben la̱t ɛ jiɛk ba kuak ben naŋ kä na̱k ɛ na. So ci ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱r kɛ ɣöö miɛr kɛ duŋdiɛn mi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ rɔ organize bikɛ rɔ unite kɛ ɣöö ciaŋ bɛc ni kɛ nɛy ti kä Jubä. Cikɛ cap mɛc kɛn la̱t wä kɛ mi ŋi̱i̱c kɛn ŋuɛ̈tnikiɛn la dee. Kɔn ti lät kɔn guɛy kɔn ŋuɛ̈tni. Ci kɔn mɛ lɛr ci kɔn guic ci kɔn busy kɛ guic de kä ɣöö kɔn canɛ guic ɛ gɔaa kɛ mɛ lɛr ɔ mɛ ŋu. Ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö dee kɔn wecdan gaŋ. Kɛ ɣöö dee kɔn woc. Dee kɔn ŋäc jiök ci nɛy lo̱k ji̱n ja̱ŋ. Nyuur kɛ nyuur ci nɛy bi control kɛ buɔ̱m kɛ ta̱a̱ jiääk lät nɛy kɛ jɛ. A kuaar juɔc ni kɔn köö tëëk kɛ kuak dee ŋa̱c ni wec kɔn gua̱c kɛ kɔn nuɔɔri diaal ci kɔn lät. I̱ kuaar lat ni ɣöö na rɔm piny dee kulɛ guur nɛy. Mi lät i̱ kɛ bi li̱w ji̱ raan kä bec gat lɔc jek ɛ ji̱ ram mi ɛ ji̱n dɔaar. Kɛ wut pɛl pɛl ɛn dun lia̱a̱ cia nhɔk i̱ mun i̱ kɛn gat mɛn gɔaa nhɔk i̱ kɛn i̱ la duɔɔr la cɔɔl bi la duɔɔr ji̱n nɛ mɛ cɛŋ kɛn bi ben poth. But wut mi dɔaar mi lɔc dɔaar la li̱w ɛ ti nyiŋ a lɔcdɛ thilɛ mi bɛ lar mi bi na lɔ luäk kä riɛt ɛ jɛ la te thi̱n ɛ kɛ ci lar. La tuɔɔk. La wut in dual kɛ lia̱a̱ la dunda li̱w lia̱a̱ baŋ ni thilɛ mi cɛ thilɛ gat i̱ puɔth. Kä thilɛ riɛt mi lar mi dee na lɔ yiɛn ro̱o̱diɛn kɛ dual kɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn kulɛ ci nɛɛ kɔn ti. Ti wä kɔn lɛ ben ŋiɛc kɛ wee da̱a̱k ni lɔ ku kɛ lɛ ben lan dɛɛk ni kam nath ti gaa jiök kɛ gaa jaak kɛ gaa guaŋ kɛ lɔw kɛ ŋuuni. Kä wäkɛ mi luäk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ mobilization kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri da̱k kɛ piny kɛ yio̱w. Nööŋ kɛn yio̱w dääk kɛn ɣä na kɛ Nuäärä na gua̱n dhi kɔ̱kiɛn kɛ yio̱w kɛ kɛn kɛ diɛɛn Nuäärä. Kä liŋ kɔn ruacdiɛn bi kɔn jiɛn kɔn i̱ ŋuɛn wä kɔn cɔ̱ŋ a kua cɔ̱ŋ ni kɛn ci mi la wut ma wiee Salva Kiir wä yiëë wiee ɛn ci kɛn ŋi̱i̱c ro̱o̱diɛn. But cuan lo̱w thi̱n buar mɔ cuan ja̱a̱ŋ pal. Mi cik ri̱c ni kɛn pal yɛ kärɛ pal ɣöö ba bi kɛn pal pal la ri̱cdɛ mi tɛɛr yɛn ko̱r kɛɛl kɔn ci kɔn bi nhɔk. So ja̱a̱ŋ plan ɛmɛ ja̱a̱kɛ na thi̱n ŋiɛc ɣä Bargazal ti dec ti ŋuɛ̈tni. Kä na ti dec i̱ ca ŋiɛc ciɛmɛ ca Red Belt cɛ pɛl la ɣöö ca lɛl ɛ police wec ca mucni kɛ pi̱i̱ kɛcni. Run wee rɛɛt kamdiɛn kɛ Bor bi Bor ri̱i̱ŋ dhɔriɛn ba ben gaŋ gaatkiɛn. Run wä kör wä bi Bor bɛ curum. Mi wa na kɛ mɛ kɛ ja̱a̱ŋ ba ku tuɔɔk kɛ kɛn cu te nɛy ti gaŋ kɛ ca mɛ ti dit ca ti kam kɛ. Ba dec la ŋa̱t bɛ dec mɛ go̱o̱r kɛn bikɛ ji̱ kɛ cieŋ jiɛk ɛn dec la SSPDF mi cɛ jɔɔc ci kɛn power distribute kɛn lath gua̱n kɛn a mec diaal la. Ba dec mɛ ku raan jiɛn kɛ thil yio̱w ba ka̱m mɛm duundiɛn däk piny ku raan wä dhɔriɛn mɛ go̱o̱r jɛ ba yɔ jiöŋ ji̱ ŋun mac bi wä. Kä bi kɛn tha̱a̱ŋdiɛn naak bä nɛy ti ŋäc kɛn kɛ bum ba raan bar kɛ thi̱n ba näk. Nɛy ti ŋa̱c kɛ ci gua̱r jiɔk bä ti dee lɔ piith cieŋ kɛl i̱ dee ŋa̱c ba kɛn kɛ da̱ŋ bi kɛn kɛ näk bä ji̱ dee kɛn wanɔ. Cieŋ kɛl i̱ dee däk piny bi ram cu gua̱k kɛ dee dhɔriɛn tekɛ dee ni bo̱o̱r ti kɛn kɛ rial. Kä namɔ jiɛn i̱ lät kɛn mëëdan mëë lɛl kɛ ma thiäŋ a nyɔɔr ŋuuni kuany kɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ jɛn plan ni wä ba na ŋi̱i̱c kä Warap. Jiɛn i̱ kual woc wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t. Mëë kual gɛr kɛ Atur Jɔŋ. Kɛ wut mëë ci ran Barkadhal ci Barkadhal i̱ rial kɛ ram mëë duɔr ɛ secret mɔ ya lɛt kɛ tet. Ca daw Atur Jɔŋ ca nööŋ gua Puɔl Naŋ. Cɛ wɛn tamɛ jiɛn kun a lɛ wä ŋi̱eec gua kul tɛmɛ lat kɛ kɛn Barkadhal. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bi tuɔɔk. Kɛ ti bi tuɔɔk. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ kɔn ŋuɛn Nuɔ̱ɔ̱r banɛ guic ɛ gɔaa ala gɔ̱r. Raan cia gɔ̱r ɛ ba guic nyuur ji̱ nap kui̱c mɛn la tekɛ jɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ni wä mi ti̱i̱ kɛ cäŋ te ni ji̱n kɛ diploma. So ci ku jɔɔc ci ku thuŋ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi rɔ mat ji̱ nap kɛ jɛ. Lɛp gua̱ŋdu gui̱cni. Lar ɛn ɣöö duundä mɛ thiök bɛ lɛl ŋu. Mɛn bä luäk na jɛ mëë kua la jiök ɛ bi na luäk cäŋ i̱ thuɔ̱k ja̱a̱n in luäk ɛ bä luäk na. Bi contribution bi nyoth kɛ tin guici. Your observation. So kɔn cuanɛ gör ni wä bi kɔn kuany ram kuany. Ja̱ŋ thilɛ luɔt mi lar kɛ duundɛn tamɛ wä Nuäär diaal wä lɔcdiɛn kɛɛl tamɛ ni kɛn cɛŋ kɛɛl mɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä kɛ li̱w dee gör kɛ wä bia mal lat kɛ kɛ Nuäärä dee mal dee gör i̱ jɛn. Ca dee kuɔk ni mal jɛ mi kua kuɔk jɛ mal kɛ wä ti Nuäärä kui̱dɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ani cäŋ cɛ jɛɛny daa jɛth lɔc ko mɛn lɛt kɔn ti ca lat ti ji̱ mac wut kɛn mëë lat kɛ wut mi cɔal i̱ Rɛy Gatkuɔth kɛ mobilization diɛn mɛ näk kɛ naak jɛ mɛ kɛn ŋa̱t gaŋ naak piny kä wa mi nak naak bɛr. So ɛ kac in duundɛ cäŋ mɛ wut di̱i̱t ko kui̱c ŋɔak ba dhil kueth. Ɛ kac. Cɛ bi wä lɔcdan kɔn ŋuɛ̈tni. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ŋuɛ̈tni Nuɔɔrä kä gaat jak thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bä raar thi̱n göl kɛ kɛn gaat Ki̱i̱r gaat jiök kɛɛl kɛ gua̱a̱ŋ. Ki̱i̱r wee yath ni kɛn Nuɔɔr ala naath. Kɛ ɣöö cä nyaa gɛɛkä. So kɔn kɛl. Jɛn ku thokdan la kɛl ɔ, kɛ jɛn ku lɛndan la kɛl ɔ, kɛ jɛn ku objective dan go̱o̱r kɔn ku la kɛl, kɛ jɛn kua kɔl näk jɛ kɛl ɔ. So nɔmɔ simple mi ji̱ Nuɔɔr jɛn nɔmɔ kärɔ bia kɛp ma ci bi ruac ci ŋak ci ŋak tɔ̱tɔ̱ ni tɛr tekɛ thi̱n. Mɛ ni kɔn gaat jak rian rɔ näk. Ku la do̱r mith kärɔ näk cie waw yiëth kärɔ cie ja̱a̱n yiëth kärɔ cie ca̱a̱ny bä yiëth rɔ näk rɔ. Inɔ ci thiɛŋ thil nɛy ti kän yiëth kärɔ. Kä mɛ la a pal mɔ tɛ mi dɔ̱m yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dee kua ja̱ŋ mi buum ni kɔn diaal. Kɛ ka̱a̱cni kɛ tëë lat wut lo̱n yɛ kiɛɛrä. So cuanɛ kɛ lät lät, you know, canɛ rɔ mobilize kä banɛ te ni kɛn ɣöö banɛ good understanding banɛ lɛl. Kä cuanɛ car dɔ̱ ba bia Salva Kiir bia confuse kɛ lar inɛ mac wut tëë piny kumɛ bɛ nɛ kun bɛ thuk kɛ deth luaak. Cɛ mɛ cɛ wut mɛ naŋ bɛ ram mi dɔ̱diɛn nyɔk naŋ bɛ bia lar ca kɔn lat wut yal yɛr mëëdan. Ɛn ɛ gɔaa bia te mal.